Regina, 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 med pista med varvatsinu ja halliva. No mis on 40 ära, pole kallis Regina. Ja kohe ma teen sulle väikse tervitusvideo. Ja sa muutud tornadoks, isegi alkoholi pole vaja. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saatas vanemaks, aga seksimaks. Käes on kingipak, laual uhke, tortke, igine, kõrk on jäänud ehe. No sõbrad kallid, tulge hallid, teeme, gruppi kallis sünnipäev, sest poodil on sünni, bäh, bäh, Juubeli puhul on sul õnnitlejad väga palju ja Vilma Helga, Uula, Veera ja Väimes poiss, teeme nii, tšau, Regina!